Dala, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 5, versikulo 3. Diyo adiponan dagiti na italak kada kayo. Agbalin kayo kumakit di apagwadanda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Da kayo adwa, Jake kan Jaifa. Jak kayat nga agsin senyorita kan agsin senyorito kayo dito balay ha? Laglagi pa nyo, makipaggigan kayo laang ditoy. Iso ano anya tibilin ko, iso ti basurot. Uwan, ante. Oy, Jaifa, biro ka man Jai Fletchers ko. Darasam, tama nga numala daw akon. Abay ngamin adi mo birukan. Kat si kamot tinang idulin. Jakmat ngamin ammo no sa dinot pang iduldulinam. Darasam kit di, nagadupay laasaom. Mayra, agpay sumat ngamin. Si kala ang matimaka mo iti pangiduldulinam. Iswabiro kam Oy, di ka makibibiyang ha? Ala, sumurot kakit di kanya tapno adda mga wit iti nadagsan abag ko anagado ti kargana liblibro. Anya? Hello, Orlan. Hello, Manang. Kumusta? Kastoy, nasayaan. Sika, kumusta? Imbag man ta nakaawag ka. Kahit ko kumusta nang iti ubing. Adda na ka di? Kasaritak man ida. Mailiwak ngamin unay kadakwada. Ay ko Adalabit nang ibaunak kadakwada. Ngam awan da pay mat. Amangan mat no nagay ayam damanan iti dalan. Iso anabayaganda. Kasta ka di, Manang? Unay lakit din dagit yung ubing. Kahit saan da ka nimot lang agpapaanawa dita? Saan mat kit di? Naalis to da mat no may papan iti trabaho dito balay. Ken nalakada lang akasarsarita. Alarod, baliwak to lang ang tiyumawag. Wala saan, ikatangak to idan iti cellphone da, tapno nalaklakak ida makontak no bilang laang. Tapno saan kayo na madisturbo. Nang rona no mayroon nang adda pa kakumikuman nyo. Ala, sikat ti makaam mo. Iso na lang taamangan no adda cellphone da. Di danton aramiden ti trabaho da. Kandidan agadal iti husto. Da kayo adwa. Nakaluto kayo ka din. Rabiin, mabisin akon. Uwan, auntie. Nasayaat, ngam saan kayo pa'y amangan na? Adda pa'y ipaaramid ko kada kayo, sakbay amangan kayo. Ha? Anya day ta, ante? Ing kayo dalusan ti dua abakan ti asiled. Tadda sumangpat inton parbangon abisita nga aggapoy di Manila. Kat iso ti pagyananda. Sukatan nyo dagiti bedsheet kas kada kurtina. Tapno di mat nakababain kada kwada. Nalawag. Sige, auntie. Agtungpal kami. Angam, bangan kami kumapay mat Tani, sigurado ang mabayagan kami tung agdalos. Tanalawat dalusan mi. Punasan mi pa'y dagiti tawa. Ngunmat ngamin, ante. Ay na di kay agreklamon. No anya timbaga. Iso ti masurot. Saan anas kan amaamon dagiti ubing nga imawag ti amada. Tamangan no agipulong da. Kan agurita. Api nga awan na dakamat na may papan iti panangipatulod na iti kwarta para kadakwada. Saan nga ta analipatan na? Ay, saan amabalin asyak ti manggastos para kadakwada? Naskan atang danan na. Anyat serbi na ngay nga adada iti poder ko. Kat natay matanday di kabsat ko nga inada. Apay, anyat pagkitkitaan da dito'y balay ko. Orphanage. Jake, kaya't konti pumanaw dito'y. Anya? Ngam, apay. Diyan kun maanusan ti agna dito'y. Nakauy-uyong kadatan yan, ti. Imbag ko
Nadida ta pagbalinan ng kaslababaunan. Oray kumamat no makapangantay ti husto nga oras. Ang saan mat? Pagtrabahuan da tapay nga umuna iti nagdadagsan. Nga oray rabrabi. Kurang naladida ta paturugan. Hun nga Rob. Naimbag pa'y ni Manang Mayraa. Ta saan na mapadasan ti mapadpadasan ta. Naglaing launay nga agibaon. Nga oray kabalan namat nga aramidon dagiti ipapaaramid na kadata. Saan laday ta? Mas dakdakkel ti itid ni anting allowance na. Gamdata. Anyang ay manang, kaano ti plano mapanagbakasyon? Nabayag mo ta saan kayo anagaw-awit iti pagilian tayo? Ay na Orlan, ading ko. Sa anak lang nga agbakasyon ag for good ak paikit din. Kasta ka di manang? Wan. Kat, di ka kadi pa imawawag iti ipag mo. No kumustakit di mo tendag iti ubing ijay. Imawag ka kiti na minsan. Ngamjak mo't ida nakasarita, tadda ka no nang ibaunan na kadakwada. Tumngag kayo iti bagak kada kayo. Anya ka di dayta, auntie? Tangay semestral break yung matan. Saan kayo apumampanaw dito'y balaya? Kan saan kayo nga agpastrag iti uray asino? Tainton bigat, mapan kami agbakasyon kini Manang yu Amayra ijay Manila. Makalawas mi ijay. Iso adiyo baybay ang dagiti trabaho yu dito, ha? Kat, kasanungay, no adda ti kayat mi amapangatangan, nanti. Di ka kadi makawawat? Kinunak matan, saan yu apampanawan to'y balay? Kananya ko matigatangin nyo ngay, kat awan mat kwartayo apaggatang nyo. Ha? Awan ka di impatulod ni Papa Akwarta kada kayo, ante. Awan, no tinamnamaan nyo, kat abdapay nabati kadagiti ipaw-paw iti amayo nga alawansyo na ibusan. Ha? Nagbiit matan. Kan, nagbasit mo ti allowance mi amapan ije pagadalan. No daduma pa'y kidi, pagbingbingayan mi lang ti ititadyo kada kami. Apay ay anak karekreklamo ka. Apay, saan kayo ay amang mangan? Ha? Nagrawot kayong tupay. Ni, da kayo matgayam, Manong Herald. Manong Herald, naimbag tay may ka. Iso na lang, tadi ka makastrak. Inkandado mat ngamin ni Auntie Marcy ti gate. Kat di na imbati ti susi kada kami. Ha? Ala, bayan nyo. Kalayatak langan, tapno makastre ka. Kat makapag-iistorya tayo anaimbag. Kas tagayang ti mapaspasamak. Awan Manong. Isu akayat may matanti pumanaw ditoy. Tadimin kabalan ti trato kada kami ni Auntie Marcy. Kasta matan ni Manang Mayra. Pud na dayta, Manong. Iso akayat mi ti sumurot kada kayo. Pangasiyo ko ta itugot da kami ni ti pagnanaydan nyo. Unay matanti kasta ka sa sadyo, ading ko. Nagkukutong kayo. Di kayong sapayin maturog iti oras ti pannaturog. Uwan Manong. Kasano? Uray na brabi. Agtrabaho kami latta. Idinto ta ni Manang Mayra. Nagmayat ti biyag na. Ayan Manong. Sumurot kamin kada kayo itamtlaeng. Kaya't kayo ko mga isurot. Ngam agab-abangak ngamin. Ah, Naglipit ti pagigyanak. Iso nga aganos kayo pala dito, ha? Aginggat ka anong iti panagan-anos mi ditoy. Mangkataltalaw kamin tupayan. Gaboy ti kasti kasasaan mi. Ngam di mi matammo no sa dino ti papanan mi. Kasta tinamuak, mama. Ay na, jaklain pagarup akas tagaayam ti kasasaad dagiti kakasinsin mo, anak ko. Iso nga gawid kayo kuman, mama. Kat alaan nyo ida. Yawid yu langan ida iti probinsya ta nakakaasi damat. Ay,
No apay mat nga na nag-extend kayo pa lang iti pa nagtrabaho yu dita abroad. Kabalak mat self-supporting para iti pa nagadal ko. Iso adi kayong daw-dawatan iti kwarta. Pangasyo, agawid kayo kuman mama. Gapuman laeng kadag iti kakasinsin ko. Rabiin, ngamjak pala makaturog. Jay, Uray siyak nga ro. Simbang petendaan ti Marcy. Ken manang Mayra nagapo di Manila. Idin to tadata. Aging gata lang ditoy. Kaslata balod. Pintas magtinday ta cellphone. Ha? Awan magsigod akas ta cellphone niyo. May na Talaga na pintas. Kan among kadi. Impatulod day to ni Orlan a para kumakadagiti. ngayon? Tapno anda pang kuntakan na kadakwan. Jake, nanggag mo ka di day, Jay? Wen. Is maguli magkalaan. Tadenggan tati pagsarsaritaan da. Diyak kaya't nga ikad kadakwada. Tapno di da makasarita ti amada. Ha? Aman namin nutilang tuki di pulpulong da. Lukas ta. Ano mama? Lumaamon dati yung internet kadakwada ti cellphone. Ay. Saan makalikot din na? Nalakalaan. Oo na yan. Asaan ang nakadamang kanya ti impawit na. Unay matandaan ti Marcy. Kan insan Mayra. Manang Mayra, nagpintas mo tanday taikig ka mam a cellphone. Kuma, maadaan kamin tumat iti kasla kapintas a cellphone. Tuwan nga ron. O, di pa kayo mat ka ni papayo, taigatangan na kayo mat. Total, ada ijay abroad. Ado ti kwarta na. Ha? Kasano ko mga ibagami? Katawan mat cellphone nga aramatan mi amangawag kan kuana. Ay na, kat parikot yu matan ano anya ti usarin yu amangawag ken kuana. Anya? Agpaiso ka din itang imbagaman, ha? Wan, ading ko, pudno amin timbagak. Insen kanyak ni Herald tinaala na aladawan dagiti agkabsat. Iso nga iti kabiitan na panawan. Agforgod akmatan. Uray, tanalpas matan ti ipapaaramid ko abalay iti probinsya. Iso ayawid ko dagiti ubing ijay. Kauray ijay dan tumatan nga agiskwela iti sekundarya. Total, aggraduar damatan iti elementarya. Alaman nga rodmanan. Si kapalat makaamo kadakwada. Manang Olga, da kayo ka din day na. Madlaw a madanagan launay. Kaslada ilimlimod na. Ay, kwa manang, sige, umunod ka. Agyaman na. Wan gayam, nakaumayak, ta sukunek dagiti ubing. Tamapan kami agnaad iti probinsya. Kat agyaman na iti panangaywan mo kadakwada. Kabayatan ti kadat amada iti sabali a pagilyan. Anya, no kasta. No kasta. Wan ading Marcy. Napatag kanyak dagiti anak ti kapsat ko. Takasla anak ko matan ida. Isu nga damat nga rod karbengak amang sukon kadakwada. Ngam di ka madanagan. Taadda ibatik agatad akas gunggunam anangay aywan kadakwada. Mabitlaang. Oh. Dahito ti kwarta. Naggapoy ti kapsat ko kan ninayonak matan. Dito'y kayong nagnaed kabayatan ti kadak iti abroad. Sana bali? Gumatang akto iti cellphone nyo tapno ada pang kontakak kada kayo. Wan, anak ko. Iso adito'y kayo matan nga agiskwela. Inton umay apa nagsasarak, wan? Agpaiso, auntie? Wan. Kun gayam.
Kasanungay dya ginatang yu a cellphone, nga adda ka ni Manang Mayra, papa. Wen nga paiso, papa. Bayan yun da jay, cellphone nan. Sana bali, tagumatangak to niti sa bali. Napanan nga kanday jay amayra. Apaya nagbayag. Kat agbayad laang mo't itikinan mo. Sapi adda papanan ming importante. Kumusta man ang Marcy? Kanda ka dir urayan niya? Ha? Oren? Si Mangpet kagaya man? Wan manan. Kinapod mo na, doa labas ko dito yan. Ngam nagdiretso ak iti probinsya, taddan ija dagiti ubding. Ha? Nagbayad. Anya? Wen, mama. Ha? Uncle Orlan? Nukasta. Sika tinagbayad. Wan manang. Kas panagyaman ko kada kayo, ti panangayawan nyo kada iti ubding. Kabayatan ti kaadak iti abroad. Kat ita, agsubliak man taado pa dagiti pinanawak at trabaho kijay. Dagiti daman insurot ko dagiti ubing. Gapot ta kayat dakkano nga itulod iti Manila. Ag-flight ak ngamin na ninton parbangon. Ngamsak ba na? Inkuyog ko pa ida dito restaurant. Tapno agsasango kami payamangan. Anya? Nakababain pa'y kitin. Sapay dakkel tina-order mi. Awan anya man nareta manang. Tinapatag, agbaliw kayo ko man. Kat sakbay na, ulitat ti agyaman kata kayo. Di ka aglablabas, ay wanam tinaitalagkan ka. Tadi mo ammo nga amangan no iso ti aramatan ti apo nga instrumento, tapnod at dapay ang mabindisyonan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 1. Ti tao ang mangipatag iti sursuro, kayat na ang maibaga ti nagpidutan na. Kinamaag ti manggura iti pan nakaisuro. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Oh, apay nga agsangsangit ka ngay may diti balay. Anyat na pasamak. Kuha nga minangkal, minong tanak ni daddy. Ha? Apay nga inong tan na ka? Iti anyaga po. Imbagak lang ang mabisinak. Takasangsangpat ko ang naggapoy di pagadalan. Dinamag ko no anya timakan ngayon luto na. Minong tanak matan. Anya? Apay Ed, awan ka di tinaluto ni daddy mamakan? Awan mo't nakitak amakan ijeng balay, uncle. Isuan na labit. Saan pa lang ang nagluto Malay, umay ka barok. At namakan dito balay. Dito kalangan namangan. Sige lang, Ed. Mangan ka. Saan ka ngagbabain? Ado pa'y timakan. Agyamanak, Auntie Carla. Uncle Arman. Ayun nagsingpat kayo kanyak. Gaputan na singpet kamat kada kami. Ken saan laday ta? Masirib ka pa'y nga ubing. Kanayon na tulungam ti kasinsin mo, no kasta nga da assignment na. Uncle.
Kaya't ko lang mo't nga i-share ka ni Maria na kasinsin ko, dagiti kabalak nga ramidan. Dayta, kat ti kayat ko kan kabarok. Talaga nasingpet ka. Wala, agbusog ka, wen? Unang girl, katagyaman akmanan. Nagawid ka din ni Ed, Arman. Wen, nagawid din. Kaasimat dayjay ka nakak. Kasano? Mabaybayan mo't ni Manong Mark ti anak na. Saan na nga sa asikaswan? Day talagin inom ter aramidan na. Ay, wan nga rod. No apay mat ngamin akas dyan ni Manong mo. Kakaiso na lang nga rodan nga anak na ni Ed. Di na pa'y maasikaso. Bayan, kasaritak to man ni Manong Mark. Kaasimat ti anak na, no kasta mabaybayan na. Sapay nagsirib nga ubing. Wan nga rod. Kasaritam to ti kapsat mo. Sipod pimusay ti asawa na. Kas dyan mo tan. Di nan ipapaayan iti oras ti anak na. Saan matasigo da kasday ni Manong Mark? Saan ngagbisbisyo dayjay? Italangan na sumok na ti agbisyo. Sipod pimusay ti asawa na, gapo iti sakit. Agda ka magkaya man, Ed. Sa di no tinaggapuan. Apay nga itakala nga sumangpad. Napanak ijay balay da Uncle Arman, Daddy. Napanak nakipangan ijay. Gaputa awan mat nasang patak amakan dito'y balay. Anya? Napan ka nakipangan? Apay, saan mong amo ti agluto? Ano mati mabalin mong iluto di ta amakan ah? Awan to pa'y karga ti ref tayo. Ha? Daddy. Awan karga ti ref. Kabalak mo ti agluto iti kanak Nadalakid di mabalin nga may luto. Pulos mo't nga awan. Marian, sa dino ti papanam, agawid ka din? When Ed, si Kangay, agawid ka matan. No agawid ka, umay ka tagid dantan. Wen, agawid ak matan. Ngamsakbay nga agawid ak. Mapan ko pa'y bisitaan ni Lola Iska ijay balay na. Nabayag ngamin as anak ang nagbisbisita ijay. No kasta, sumuro takmat. Uray siya, nabayagan asan ko ana sarungkaran ni Lola Iska. Alang rod, agkuyog tan amang sarungkar kan ni Lola. Kumusta kayo, Lola Iska? Italang manan ang nakapasyar kami kan ni Ed akasinsin ko. Un Lola, di magas kamin dito kalpasan ti klase me. Gaputa kailiw da kayo meten, Lola. Ay, kastaya, apok. Ay, nasaya at aklatamot Akan napigsa agpay. Ay, da kayo kit di ate rumbang kumusta kumusta mo't nga iti panag-adal yaw. Ay, pasensya kayaon. Saan kayo meten ang masarsarong karan? Masadutak ngamin arumwar no daduma. Nasaya at matlat ti panagadal me, Lola. Pudnuti ko na ni Ed, Lola. Ipaspas nagmiti agadal. Ay, nasaya at matnukas ta, apok. Akan nasaya at magtasim marungkar kayaw. Apag-isaw, adain lutok a merienda. Ag merienda tayo pay. Kan mangibalkot kayon tumuten. Iti kasta, maramanan mo't dagiti dadakkelyaw ti inlutok a merienda. At da kayo matgaya man dito'y balay, Daddy. Juan, katsi ka. Sa di naman ang tinagkapuan. Apay nga itakala nga sumangpad. Napan kami pa'y ngamin kan ni Marian ijay balay ni Lola Iska. Napan mi sinarungkaran. Sigurado ka? Amangan mo't no sa balin kinasumok mo, sika, Ed. Ha? Saan mat, Daddy? Pudno ti bagbagak. Kan, gayam. Adda merienda nga impaawid ni Lola Iska. Para kano kada tayo. Basta, sikalangan ti mangan dita. Sumre ka ko ni tisalit ko, takayat ko ti maturog, na manugak. Pinanawan naklatan ni Daddy. Simra ka ni tisalit na. Di naman la dinamag, numabisinak.
Kung saan naman la kumustahan ti panagadal ko. Ngam sana bale? Uray sana kun amang rabi Nabsugak mo tan iti impameryenda itay ni Lola Iska. Mapana ko nagtrabaho. At iti kwartam. Daddy, saan ka kadian nagluto iti pagarmusaran? Jak masango. Agluto kan iti kanamno kayat mo. Tasyak, mga anak tulangan iti restaurant nga sidag iti pagtabtrabahwak. Ang damat mabalin mo nga iluto dita. Nakitsenda kiti kalman. Sa makamukan man ti ilutom. Sige nga ro, Daddy. Siyaklat tanti makaamong agluto. Rumbang lang. Dakkel kan. So arumbang lang so rumot ti mga sikaso iti bagim. Un, Daddy. Sige. Siya kung ti agluto iti pagarmusarak. Tapno sa anak amala daw iti klasik. Ed, apay nala daw ka asimrak. Saan ka pa yan anak ka-attend iti umuna subject tayo itay? Kuang amin. Nagluto ak pa iti kanak. Nagdalusak pa iti balay. Sakbay asimral kak. Apay, saan ka diyan nagluto ni Uncle Mark iti pamigatan niyo? Saan? Nasapa asimrak iti pagtrab-trabahuan na. Saan ang namigat? Kuna na amangan kanulatan iti restaurant nga sidag iti pagtrab-trabahuan na. Ha? Apay nga yakas dyan ni Dadim? Kasla saan na ka ngay patpatan? Ha? Ay, pasensya ka ni tinaybagak ha. Nasair kon sa matiriknam. Makapanunod matyag malam at trabaho. Sabagay, agawin at matkid din. Makay na naagto ni Jabalay. Manong Mark. Nay, sikamat ti masabat ko, Arman. Manong, asayat mo ta nagsabat ta. Kahit ka akasarita, may papaniti anak mo. Apay, kanya ti pagsaritaan ta, may papan ka ni Ed. Manong, saan ka kadi amasya ni ti anak mo? Apay akaslasaan nga anak ti tratom kan kwa na. Rogyan na kadimanan, Arman. Di mo't imbagak kan ka adinak isoro iti rumbang aramida kiti anak ko. Noon niya man ti makikita matratok iti anak ko. Dahil tagat parang disiplina. Nawatam. Kasta timbagakan ka ni Manong Mark. Wen Carla, saan na kayat ni Manong Mark nga isurok no kasano ti rumbang apan ang disiplina na iti anak na? Ay, nakakaasimat ni Ed. Kasla saan matan nga anak ti trato ni Manong Mark kan kwa na. Bayam, kanayon ko abagbagaan ni Manong Mark. Rumbang nga ipatag na ni Ed. Gapotag may salakit nga rod nga anak na. Wan nga ron. Kasapulan ni Ed ti pamatag ni Manong Mark. Gaputan na sapakit nga rod apimusay ni Manang Belen. Gusto ka. Kasaritak to manin ni Manong Mark. Ket no saan naklatadang gen. Alaan talaangan ni Ed dito'y balay. Ket dito yan ngag na Ed. Nalang. Kaya't dak ka no akasarita, isang imayak. Anya ka diti pagayo. Mark, anak ko. Naamuak ka ni Arman nga ading mo. Ti may papanititratom ka ni Ed nga anak mo. Awan ba dingar aramida kiti apo ko yun, anan? Saan konto payakap kabilan? Wala. Hangam kaslasaan mo't nga anak titratom kan kwa na. Saan mo pa yan ang maipaayan iti oras? Adula amin da ita. Naawanan ni bagayo, agawid akon. Katni, sumit ngatan. Kaya't kon tiagin na. Masapak man na sumrok iti trabaho kinton bigat. Ay, anak ko. Saan mo kumaatagidaksan ti ibagbagami kan ka? Rumbang laang nga ipatag mo ti anak mo. Masapul mo ti anak mo ti presensyam. Gaputan na sa paket nga rod anaulila iti ina. Binagbagaan ka numat ni Nanang ni Manong Mark. Ngamuray ni Nanang, di na ipangag. Wen nga rod. Pudno, asaan akabkabilan ni Ed. Ngam saan namat nga asikaswen. Kan kaslasaan na nga anak. Takasano? No sumangpat ni Ed, balay da. Kisupay lang ti agluto.
Kan saan pa akayat ni Manong Mark akasango amangan ti anak na? Wan nga ron. No apay mat akas di ti kabsat mo. Di na nga takaasyan ti anak na. Jak manam mo. Angam sa nabale. Bagbaga aklat ta ni Ed. Iti kasta. Saan na aguraan ti amana? Nga oray kas di ti trato na kenkwana. Wan, kasayaatan day nga aramidam. Bagbaga amlat na akanayon ti kaanakam. Saan na bale? Natulnog ni Ed. Wen, natulnog ken nasingpet ni Ed. Iso anagasat ni Manong Mark. Tanaddan iti anak akas kini Ed. Wan iso na lang. Ta saan mat nga amo ni Manong Mark nga ipatagtik ka kaiso na nga anak na. Ed, agsarita taman. Anya ti pagsaritaan ta, Daddy. Apay ka di atila ipulpulong mo kadangkel mong arman. Kastamat ka ni Lolam. Ha? Awan mat empol-pulong ko kada angkel kan lola, Daddy. Sigurado ka? Oo, Daddy. Kanawan mat tinaskan nga ipulong ko kada kwada. Gaputa sandak mat akab kabilan. Ha? Oo, Daddy. Sandak nga agpaiso akab kabilan. Mariknak asa andak nga ipatpatag, Daddy. Gaputa sa anak man lama ay paayan iti oras. Anya? Kas lamang mangag ko pala ang timbaga itay ni Ed. Ti ko na nga agpay so kano asaan ko akab kabilan. Nga marik na asaan ko nga ipatpatag. Kapot saan ko man lakano ang may paayan iti oras. Oh. Pudno mati ko na. No apay mat ngamin asaan ko man la ang may paayan iti oras ti anak ko. Pudno ti bagbaga ni Arman na kapsat ko. Kasapulan mat ni Ed nga anak ko ti pamatag ko. Gapot ta uli lakat nga roden iti ina. Ed, kunan ni Daddy, apaman ka no amalpas ti klase tayo inton malam. Agdiritso ka kano ijay balay. Ijay ka kano amang malam. Ha? Nakababayin sa amatan, Marian. Kanayo nakmatan ang makipangan ijay balayo. Awan rumbang apagbainam, Ed. Agkasinsin tamat. Awan sabsabali ka da tayo. Iso nga umay ka inton malam ijay balay, ha? Alaman langan. Gaputa sigurado. Maladaw tumanan asumangpat ni Daddy inton malam. Amok ket diti agluto, Awan matlaganas ko amangan. Tawan kasangok. Iso nga rod, nga ijay kalangan balay amang malam. Agluto ka no ni Mami iti naimas asidaan. Sige nga, Rod. Agdiretso akto inton malam ije balayo. Apaman amalpas ti klase tayo. Ha? Bigat mat gaya man. Ay, naimasak mat tan tinaturog. Ay, bumangon akon. Amangan numala daw ako niti klasek. Ay, sana ko na mamigat. Agmerienda tulangan ije kantin ije pagadalan. Anak, nakaring kagaya man. Ha? Ala, umay ka. Aggidantan nga garmusar. Nagluto ako niti pagarmusaran ta. Ha? Daddy? Oh, saan ka na mas daaw? Alakit din. Umay ka na ije kusina, anak ko. Un, Daddy. Nasaya at mata nakaamiriskan kasinsin. Rumbang laeng nga ipaayam di anak mo iti oras. Saan apasig at trabaho, tiin-into na ram. Wan kasinsin Helen. Nakaamirisak. Isa nagkidawak iti pamakawan iti anak ko. Ituloy mo tagbalin anasaya at nga amaken kwa na. Nang runa pa'y taawanan inana. Ipamaysam kumapay lang ti imatang mo kenkwa na. Pagadalam, aginggat makalpas. Wan kasinsin. Kasta ti aramidak. Denggat ti balakad mo. Takas ka na kayo iti asawam.
makita ka naragsak na kita anak yo. Gapot adda panawan nyo kadakwada. Uwan kasinsin. Kat nasaya at mat, nakamaudyanan na, nakaamiris kan. Ipateg tayo, dagiti anak tayo, gapo tayo sodan tumutlaang ti mga sikaso kada tayo, no domtang ti panawan nga agsalugan ti pigsa tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Isurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inday ibasa ti Proverbio 12, versikulo 23. Saan nga iparamag ti manakam a tao ti amuna, ngam ti maag, ibutaktak na ti kina-ignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sir Arjo, kumusta nga imot ti umunang aldaw mo dito'y pagadalan? Nasingpot ka dimot lang ang dagiti students mo? Wan Ma'am Lina, nasisingpot damot kem nalaing da. Naglakada ang makasuro. At least, nasisingpat da. Ngam siya, ay na, dagiti estudyante kalalaki, kasta unay ti kinawulwul da. Ano sila ang ti kasapulan? Kitaan tayo no kasanong tayo mapagbalbaliw dagiti kakasta nga estudyante. Katsyak, nasisingpot dagiti estudyante. Imbagman, tanakastra ka dito Sir Arjo. Kun nga ron, dito lugar tayo talaga ti kayat ko apagisuruan. Iti kasta, sa arakon nga umatayo. Nukas na, agpada ta, Sir Arjo. Imbaglaangan tanaawat ak adagos dito Agkurang da kanong amin iti teachers dito Isang imbaglangan at nag-apply ta dito Gapot ta malaksid nga dandagos panggadanta, makatulong tapay karag iti estudyante. Katala, sapay ko mata makaanos kayo dito Tasyak, talagang agan-anos ak dito Manong Arjo, langam tinabannog itang aldaw Pudno na ita ating ko. Talaga anapanukak. Ado nga amin tinaramid ko iti pagadalan. Ado ti insambot mi a reports. Kasta gaya, Manong. Kayat mo tay sa ganaan ka iti meriendam? Ibagam lang, noan niya ti kayat mo ang merienda. Sige man nga rod mayra ating ko. Itimplaan naklatan iti nalami sa Diyos. Day talang. Alang nga rod, Manong. Urayan nak dito itimplan ka iti juice. Wen, yagmuntulangan iti salas. Aginanak pa ibit. Kalpasan na, agarami na kiti lesson plan. Mayra, ingkayabanan ni Manong Mao. Nakaluto ni Nanang yaw. Mangantayaw. Inayabak itayon ni Manong, tatang. Ngam ko na, mangantayo kanulatan. Madamapay ngamin nga araramidan na dagiti lesson plan na. Mangan kumapay nga umuna sakbay nga ituloy na ti araramidan na. Bayan tayo latan, tatang. Narigat matan, no dagulitan tayo ni Manong. Mangantay latan. Malanga rod. Datay ulatan kada nanang mo ti mangan. Mabaawan ng timakan. Ipapudot tulangan ni Manong mo timakan. Inton manganain. Wen, tatang. Mapantayon ija kusina. Agur-uray ni Nanang. Sir Lester, anya ter aramidam dito classroom ko. Ada ka di ibagam, sir? Adala ko madamagak, Ma'am Lina. Kasta ka di, sir. Anya dayta? May papanday ito kini Sir Arjo. Ti kadwa makabarbaro amang isursuro dito
Anya ka di ti damagam may papankin ni Sir Arjo, sir. Apay akas, Jay, ma'am? Ada estudyante na nasugatan idi napalabas nga aldaw iti classroom na. Ket nakita, ag-agasan na. Daydi ka di, sir. Nasugatan ti may sang estudyante ni Sir Arjo idi nagdalos daydi classroom da. Adda ngamin nabuong abaso. Nga iso ti nakasugatan ti may sang estudyante na, sir. Kasta Angam apay adi na impan iti klinik. Mangisuro lang mo ti trabaho na ditoy. Kastati ko na ni Sir Lester ken ka, Ma'am Lina. Wan, sir. Apay kano asi ka tinangagas iti estudyantem. Rumbang kano ko mga impan mo iti klinik. Saan ka di nga mo ni Sir Lester? Asaan lang nga mangisuro ti trabaho tayo at teachers? Mas naawak nga rod iti reaksyon na. Ala, bayan tanday ta abanag, ma'am. Saan na bali? Saan mo ta nakaro ti sugat ti estudyante? Ken may sa naagasa kadagos. Linisak man ket ti classroom. Apag iso, nakarwaran na iti estudyante. Saan ko ida na pinagdalos? Gaputan adlaw ko akasla na banog da. Sa bagay, adumat kami ti projects da. Anas ka na lagpasin da. Naibagamalan mo, Sir Arjo. Si kamat agdaldalos dito yung classroom mo. Naimbaga malamumot, Sir Lester. Sir, agdalusak man pa isak mga agawid, dak? Abay ngay, di mat mangisuro lang ti trabaho tayo, kas manursuro. Apay asikat ti agdaldalos dito eh. Ha? Ada ka din nakaskas daw iti dayta, sir? Dakas ka din no agdalusak dito yung classroom mi? Saan mat kit di? Angam saan mo na trabaho ti agdalos? Tamang isuro lang ti trabaho tayo. Apay, ada ka di parikot iti dayta, sir? No kayat mo, tulungan nak, tapno malpasadagos. Nagsweldo ako, Mayra. Isong awatem na iti allowance mo. Ha? Kasla sobramat da ito'y allowance ko nga inted mo, Manong. Adda pa'y matkwarta. Ala, awatem kit din. Iti kasta, saan nga agkurang ti allowance mo? O sige nga, Rod, Manong. Katagyaman na. Awan ang yaman na aning ko. Basta say-saya atem ti panagadala mo, ha? Iti kasta, makalpas ka mo't. Wen, Manong, agadalak ana imbag. Kat apaman a makaturpusak, mangsapulak tumat itinatalgad apang gadat. Nagsapa ka anak kariing, Arjo. Alas 3 la iti parbangaw. Wala na. Ilepas ko ngamin tiyar aramidag a lesson plan. Nasapa ngamin na nakaturong iti rabi. Isadyak na ilepas. Kasta aya. Mabiit lang nga rod. Tagtimplak iti kapem, tagkapika. Kabayatan nga agar aramid ka iti lesson plan mo. Agluto akmatan iti pamigatan tayaw. Sige man nga rod nanang. Hanggang nasapa pa'y. Inkay pa'y maturog. Madamdama ka itong agluto. May na, saan ako na makaturog, anak. Iso nga agluto akit din. Apag isunto into naglawag. Ala, da kayo man lang aro ti makambo nanang. Uno, tulungan kailangan nga agluto tapno mabita malpas. Saan? Syaklatan. Malakit din. Aramida mo ta lesson plan mo. Siya kung ti makaammo nga agluto. Napan ka din ni Arjo, Karina. Wala, naggidanda iti adi na arimwar. No kasta, hindagas nanjay adi na ijay pagadalan da. Wan, isupay ka no ti pagpliti ni Mayra. Isu aday jay. Imbaga itay ni Arjo alumugan laengan ni Mayra iti motor na. Mayat ano kasta. Ay na talaga ang mayat tilindangan dagiti agkabsat. Sipud ubinda nga aging kaita. Pudno da ita, Simon. Sanla da ita. Agbada da pa'y amasirem. Ne, anya ter aramidam, Sir Arjo. Apay asikamat tanti agdaldalos dito yung faculty room. Kat adamat para dalos. Awan ita ti paradalos, sir.
Isa siya nagdalos dito eh. Sa nabali, tawan pa imot klase. Saan nagdalos ako na. Pangururayan iti oras. Ay na, Sir Arjo. Adumat ti mabalin mo nga aramiden. Kabayatan nga awan pa'y klasem. Kas kuma iti agbasa iti pagiwarnak. May mayat mat lang na ting aramidat, sir. Makatulong ak pa iti faculty room. Sabagay. Ang kasla ibabamatan ti profesyon mo, iti kastangar aramidam. Anya. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Sir Lester, Sir Arjo. Talaga ngamin kano akas jay day. Ignorante, kan man nakibiyang. Kasta tinako na dagiti daduma at teachers dito eh. Nadlaw kong harugmat dahi ta, Ma'am Lina. Ngam, gusto ti ko na. Saan tayo latan nga ikaskaso? Wen, kasta ti kasayaatan nga aramidan tayo, sir. Mas daawak nga rod. Takanayon na adilawin dagiti aramidam. Kat awan matdakas na. Apresyarin to pa'y dagiti co-teachers tayo, dagiti aramidam. Sige, Ma'am Lina. Bayan tayo latan ni Sir Lester. Amang ano damat problema na, iso akas dya. No adda problema na, mabalin namat nga ibaga kada tayo itinasayaat. Sana kasyay, at ila madildilaw na. Kinadlaw mi pa'y kadagiti pada tayo at teachers. Sika ka na yun ti dildilawon na. Manipod ng rugita ang isuro dito eh. Kasta? Oh, tsak man mo. Kaslang rod na pudot akanayon ti ulo na no kasta amakit kita nak. Saan na ama apresyar na giti nasayaat nga aramidak. Siguro, adda apal ni Sir Lester kan ka, Sir Arjo. Masirib ka ngamin. Arjo, anak, apakasta tilangam asimang pait. Kasla naliday ka mat. Adda ka di parikot mau. Awan tatang. Napanugak la siguro, sa kastoy. Ang sandak apakadanagan, awan parikot ko. Kan no adaman, kabala kasulparan. Nang rona no parikot iti pagadalan. Sigurado ka. Amangan mat no adda pagparparikutam. Ngam di mula kayat nga ibaga. Awan tatang, sandak apakadanagan. Napanugak la siguro. Ano nga minti naramid mi iti pagadalan itang aldaw. Ay na, Sir Arjo, adda kagayam dito'y kantin. Napanak itay ijay classroom mo. Kat nako na timay sa kadagiti estudyante, nga adda ka kano dito'y. Wan, Ma'am Lina, sana kami na nagarmusari tayo eksapa. Agap apurak namin, isa rito eh. Imayak nagmerienda dito kantin. Apag iso, break time. Wen nga rod, sir. Uray siyak. Mabisinak mat. Iso anapanak itay ijay classroom mo. Tawisin ka kuma dito'y kantin. Nga mada ka mat gaya man dito'y. Sige, ma'am. Agorder ka ni merienda. Tayo libre ka. Ha? Ilibre na ko nam, sir. Saanan? Nakababain mat. Awan rin ba nga pagbainam, ma'am? Sikat ti kasingada na pagayam ko. Isong awan dakas na no ilibre ka mo't sa paminsan. Ma'am Lina, nakita kayo itay kini Sir Arjo. Agmermerienda kayo jay kanting. Wan, Sir Lester. Naggidan kami itay ang nagmerienda. Madamag ko man, ma'am. Agar-aram kadikan ka ni Sir Arjo. Ni, saan, sir? Agpagayam kami laang. Kasta ka di. Kung naklakid din, agar-aram kan kaday jay. Ah? Ay, kuwan. Manakibiyang dahito talaga. Kano bilang man. Anya nga'y kumatibibiyang na no agaram kanyak ni Sir Arjo. Ma'am Lina, napauli magkamaten? Ay, ikwa, sir. Awan. Sige, panawan ka pa'y dito, sir. At dapay ngamin klase. Mayra, awan ka di pa'y ni Manong mau. Awan pa'y, tatang. Nag-text itay. Marabyan ka nung agawid. Tapay ka no marabyan nga agawid. Ada ka no pa'y ngamin meeting da, tatang. Kastaman ti ko na iti-text na. Kasta. Malangarod. Datayo latan kada nanang mo ti agsasango amangan.
Wan tatang, kastamot lang ti kinuna ni Manong. Sir Arjo, kitaam ni Sir Lester. Kasla na unik ti pampanunutan na. Kasla adda parikot na. Wan nga rod, ma'am. Nadlaw kumot na ita. Hindi pa ikalman. Hindi madama ti meeting tayo. Kasla amok no apay akasta ni Sir Lester. Apay, ma'am. Ngamin, kasta unay ti panangidayaw kan ka ti principal idi kalman. Idi madama ti meeting tayo, sir. Na-appreciate na dagiti aramidam apagsayaatan ti kaadwan. Nang runa dagiti aramidam apagsayaatan dagiti estudyante. Anya ko matipagparikotan ni Sir Lester iti dayta apanag. Di mat kontra ni Sir Lester kadagiti aramidam. Nang runa no para iti pagsayaatan, sir. Amangan mat no adda apal na kan ka. Gaputa magustuhan ti principal ti performance mo. Sir Arjo, imasidegak, takayat ko ti agkidaw iti dispensar kan ka. Gapo iti panang dildilaw ko kadag iti nasayat nga aramidan. Ha? Dadya ka ni, sir? Awan kanyak dadya, sir? Naamiris ko. Saan gaya marumbang tikas dyan ngay naramid ko? Iso a dispensarin na ko ma. Sir, laglagi pon tayo kumakanayon. Asaan lang nga mangisuro ti trabaho tayo. Sana nga po taman nursuro tayo kat saan tayo nagtrabaho iti sabali pa eh. Kas kumay ti panagdalos. Ano, anya pa dita. Nasaysayat mo't lang no ano ti amu tayo at trabaho. Iti kasta. Da tayo ti pagtuladan nagiti estudyante tayo, sir. Husto ka, Sir Arjo. Numan nursuro tayo. Adalan tayo nagiti simple at trabaho. Nga isumot ti isuro tayo kadagiti estudyante tayo. Saan aga po taman nursuro tayo? Kat dagiti lang subject iti pagadalan ti mabalin tayo nga isuro. Saan, sir? Amin anasaya tabanag ang mabalin nga isuro. Aramidan tayo. Datayo ang nataangan ti agpaay ang modelo kadagiti agtutubo. Ngarod, nasken at inasaya at intay aramidan, tapno nasaya at tituladan da kada tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Salmo 37, versikulo 23. Ti apo ti mangidalan iti tao iti rumbeng apagnaan na, kat salakniban na dagiti mang paragsakan ko na. Uray no maitibkol, awan dwa-dwa ti ibabangon na, tatanglan ti apo, ti ima na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pasensya ka na nako. Gaputa marigrigat kami laeng adadakkel mo. Iso nga elementarya laeng tinailepas mo. Nanang? Unay mo't nga minan, ti kinamamirmiraot tayo. Iso apasensya kayon kada kami, tadida kay mapaadal iti kuliyaw. Dagiti addame, amang ano dida pa yan makaadal iti high school. Tatang, nanang, di kay madanagan. Tauray mamirmiraot tayo laeng. Ikarigatak tagsapol iti trabaho. Tapno matulungan kayo. Numabalin, di mi kayat ti kasta.
Nagtrabaho kayo at hagos. Ang naman niyang araw, katalagamot ngawan mabalin may. Kaya't milaunay ang makalepas kayo iti kolehiyo. Ngam talaga nga agpatingga ti kabailan may, anak ko. Kaya't talaga ti makatrabaho? Wen, Janela. Ang mga noadamom ang mabalin ko ang masterkan at trabaho. Adda basta kayat mo. Apay, kayat mo ti ang trabaho iti may sa aresto bar? Kukwa mo ti ang dagiti amok. Wen, apay kit din asaan. Tapno makatulong at kadagiti dadakkel ko. Mano ka ding titawan mo? 16. Apay ka di? Minor di edad ka pa lang. Ang mga numaaman dagiti masiknan. Kit madaksan dagiti amok nga akin kukwa iti nasao aresto bar. Sana bali. Tasaan amadlaw a 16 ti tawon ko. Sa bagay, natayang ka. Isu akas laag tawon kan iti 20. Wen, Janela. Isu nga ikuyog nak iti kunam aresto bar. Anak ko, kita tadi ka maisagmak iti dayta trabaho. Sapay resto bar. Di kay agdanag, nanang. Kabaulak asalak ni ban ti bagik. Wan, awan kastay dublyung ti panagananad mo. Sapay napintas ka, anak ko. Kat amangan no adag panggupkan ka iti dakas. Amok nga ado dagiti agrayo kan ka. Nanang, amok asalaan dagiti agrayo kanyak. Kanmaysa? Awan panggap ko ang makiasawa iti padak matla a Pilipino. Foreigner ti kayat ko a pakiasawaan. Tabareng makaaon tayo iti kinarigat. Anya, ngam anak ko, nababalaeng tinaragpat mo nga adal. Amok, nanang. Ngam anyat amo tayo. Amangan no addan tumaamamok a foreigner, kat magustuhan nak. Napintasak mat ako nayo. Iso aday ti aramatak apuunan, tapno sumaya at ti panagbiag tayo. Ay na anak ko, di ka ko maagar-aramid. Diyak lakit di kayat ang maisagmak ka. Amon, panggap ko ti agabrod. Kasta ka ni? Wan, pinadas ko tinagdamdamag no mano ti magastos. Kat dakkel gayam. Awan namnamahal nga aramatan. Aywan sapay basit laang magtisweldo tayo. Dayta nga rod kat. Iso ang narigat ti makaurno. Padasam ati umutang iti aramatam nga agabrod. Wan matkit di. Napanulot ko dayta. Ang kasla maamakak mat. Kasanon no saan anabaligit ipapan ko iti abroad. Di pa'y kat mailumlumak iti utang. Dayta nga paiso tinarikan. Alam, kita agto no kasano, Janela. Agsasarunon dagiti sumangpat a customer. Asig kaswan tapay laida. Napintas ka talaka, Katrina. Aklo na nahontay kalay sa katakos. Mr. Chowa, nabiit tapay laan nagamam mo. Uray pay, basta si kakayat ko maasawa. Kat no aklo na nak, kalay sa katakos. Mr. Chowa? Kat ikalik, tiyak, makaamu ka hapsat kan tatakal mo. Basta yatin laklakit eh. Kasta ti ko na ti agar-aram kan ka nga injay kanak ka? Wananang, kat maraksa nak. Tainjaya na ti kalaysa. Iso nga amok anapod no kanyak. Kan, nupay adayo ti baot ti tawon mi. Kayat ko ni Mr. Chowa. Tanasingpat. Aday tsura na. Kan, baknang. Adakon ka anak ko. No kayat mo ti makikalaysan kan kwa na. Sika ti ad-adda ama ka mo, nurumbang ama ki asawa ka kankwana, wano saan. Matulungan kayo,
No iso ti pakikalay saak, nanang. Iso nga aklunak nga rod ti idijaya na. Tapno makalungaw tayo iti kinarigat ti panagbiag. Matungpalan ti arapaap ko makiasawa iti foreigner. Kan, baknang pay. Ala, adakan ka da ita anak ko. Ngam kita tadi ka kumama isagma. Ay na, friend. Maragsakan at para ken ka. Natungpal ti arapaap mo ang makiasawa iti foreigner. Wan nga rod. Jakmat ni namnama apumudno ti arapaap ko. No pay, Amerikano ko ti kayat ko apakiasawaan. Agam, inchik mat gayam ti pakiasawaan. Ay, imbaglangan. Tasimunod kang iti imbagam aresto bar. Naiturturong siguro tapno agam-am mo kayo kin ni Cedric. Panagkunagkat kasta. Inturong ni gasat ti panagam-am mo mi. Itata kasawatan, Katrina, my love. Mangpangunak sa pali-pali kosyo. O sige, love. Tulungan ka kadagiti negosyom. Basta isuro na. Masayat no kasta. Tsak-tak ipasiter ka pa alam? Ngam si kapuskak akliklot karangiti ang palin trabahatol. Tamang ano di mo kapala ni manage negosyo pangunak. When love. Kayat ko daytan. Tatalaga ajak ammo ti agi-manage iti negosyo. Kan panagkunak, nalaklaka nga aramidan ti ag-recruit iti trabahador. Okay, Katrina. Agyaman tama awatan na. Wow! Nagpintas mo dun to'y opisina yun. Ay na, nagasat ka talaga, friend. Tainasawa na ka ni Mr. Chua. When friend, makuna ka nagasatak. Dito syudad tinapili ni Cedric apang ipatakdaran iti opisina. Kat siyak ti tumao. Amangan no kayat mo ti umay ditoy. Tapno adda ka duwat. Makitan to, friend. Kasladyak kayat apanawan ti trabaho. Nairwama kon ijay. Sa bagay, mayat maten ti trabahom kas kahera. Ngem no mapanunot mo ti umay ditoy, kontakan naklaang. Sige, friend. Nalakalaang ti trabahuan ta ditoy. Taag-recruit talang kadagiti agbalin at trabahador, iti ipatakder ti asawak akabarbaroan negosyo ije Pampanga. Sige, friend. Dito'y ta opisina nga agyan. Taurayan tang umay dagiti ma-recruit, kan dagiti ag-walk-in nga ag-apply. Kumusta nga iti panag-recruit yo kadagiti agtrabaho iti kuna makabarbaro ang negosyo ti asawam? Nasayaat mat, tatang. Ganado ak nga ag-recruit. Tatunggal ada ma-recruit ko, ada ka na yun ang akwarta nga ititid ti asawa kanya. Kasta ka de? Wan tatang, iso asya kung ti mangipaay kadagiti kasapulan nyo akapamilya. Ay, ang yaman kami iti tulong mo, anak. Napintas talay negosyo ay matmaturang iti Pampanga, Katrina, love. Ay, nasayaat mo to kasta. Iso rumpeng lang, tuloy-tuloy man panagleklot mo karang iti trabaho, ha? Apay nga ituloy ko lahat at ag-recruit. Saan ka di nga umanay dagiti trabahador ita? Sana pale, tatang dita tuma kwalipikato, may pauntamet sa pali pakilyar. Kasta ka di? Love, manmanuta matan nga kita. Agawid ka laang dito no adda ko yugam nga aplikante akadwa amapan ije planta ije Pampanga. Wala ta api siak nga lot karang iti tuma pa negosyo. Sana pale, ta salsalong karan kamat. Wanmat kiti maikawa aklaang. Taman manon ti panagkita ta.
Ma'am, aday mo't may a warrant of arrest. Anyat basol ko, sir. Apay atiliwandak. Di mo kadiam mo nga illegal tinegosyo yo. Anya? Legal tinegosyo mi, sir. Kasano nga'y bagayo nga illegal? Sumurot ka kada kami Jefferson tapno ilawlawag mi kan kati amin, no di mo maawatan. Sir, awan basol ko. Sika tinakanagan nga akin ko ay tinegosyo yo. Isu asika ti sumango iti husgado. Isu sumurot ka kada kami, ma'am. Anya ka di tinagtang mo iti edukasyon, ma'am. Naggraduarak lang iti elementarya, sir. Ulitak nga ibaga. Illegal tinegosyo ti asawa nga inchik. Jack amuday ta, sir. Tati ko na. Para rekrutak lang kadagiti kayat nang agbalin at trabahador iti plantami iti Pampanga. Ma'am, dagiti rekrutan matao, kat ikulkulong na iti ibagbagam a plantayo. Pilitan na ida amang iskam kadagiti tao a biktimada, tapno agitad dagiti biktima iti dakkal agatad. Sir, Jack amo dagitang araramidan da. Ti amo kat agtrab-trabaho dala ang iti planta. Saan na ida pinalubusan nga agawid? Imbaglaangan, taadda dagiti nakalibas, kat imbagada kadagiti kapamilyada. Iso nga isudan ti imay kada kami akapulisan, anang ipulong iti amin. Sir, awan amok iti dayta. Kan amom ka di, ma'am? Saan apod no ti imbaga na kan kaanagan na? Anya? Isumot lagayam ano at dadamag kan kuana. Yaw awan na ti saritaan mi. Kan manmano lang impasyar na kadagit ibagbaga na ang negosyo na. Kan di na pa ipakita kanyak amin apasat ti negosyo na. Inaramat na kalaeng, tapno makaipatakder iti illegal ang negosyo, dito ipagilyan tayo. Isuala dingitan mi. Sikat ti sumango iti husgado, ken kadagiti na recruit mo. Anak ko, no di ka kumanakiasawa iti dayjay a Mr. Chua. Siguro, awan ka ita iti pagbaludan. Ngam di da ka matkit di mapapasol. Tanasaya at mat intensyon mo. Iso na laang takam mali at tao tinagtalkam. Nagtalakak namin unay ka ni Cedric. Kanga po iti kinarigat ti panagbiag. Iso anak ki asawa kadagos kan kuana. Ajak man la inim tuod. Noan niya at talaga ti kinatao na. Anak ko, kumamang tayo latakin ni Apo Diyos. Taamok adin atay baybayan. Mala, agan anos ka anak. Bareng maasan dagiti tao na biktima ti asawam, ket di da ka imamaglaunay. Tatalagamit adi mo amo akas day gayam ti negosyo, day nakiasawaam nga incheck. Lading itat ti kaadam dito'y pagbaludan, friend. Imbaglangan tay di awisan na kat sa anak na imanugot. Uwan nga rod, friend. Tapno di kakat na iramraman. Basol ko matlaang. Tadyak inamutipod no a kinatao na. Anya ngay nga rod. Barang saan ka ngagbayag dito'y? Makitinulong nga kiti kapulisan. Tabarang matunton ti ayan ita tinakiasawaak. Kansapay la ko ma. Tadagiti makaamam mo kan ni Cedric. Kat ibagada no sa dino ti ayan na ita. Taiso ti rumbang asumango kadagiti na ipila at darum kontra kanya. Uwan, Katrina. Tabarang maasyan matlakan kadagiti na recruit mo. Kat ibabawi dati darum da kontrakan ka. Uwan nga rod. Nangro na dagiti kailian tayo. Amok nga ado dagiti makaungat kan gumurgora kanyak. Jack matkit di mababalaw ida. Katrina,
Katsapay la ko ma. Takadag iti pada a babae. Agbalin nga adal kadakwada daytoy. Tapno di daktultuladan. Aganad kadag iti ganggan na at ang mga ramat laang kadag iti babae. Para lang iti dakas apanggapda dito'y pagilyan tayo. Wan gayam. Siya, awan panggap ko ang makirelasyon iti foreigner. Kat ala, di ka mapukawan iti namnama. Tulungan ka babaeng iti kararag. Asapay la kumata malinisan tinagan mo. Kat makarwar ka matla adagos dito'y pagbaludan. Maimay-mayan ka manan, Katrina. Pampanunotom ka di manan no apay nga adda ka ita diti pagbaludan. Uwan, kabsat Femi. E didamok diti pagbaludan. Kasla kayat konti matay. Ngam pinampanunot ko matla ang abasol ko no apay nga adda ditoy. Kat bayat ti kaaddak ditoy, nalawlawaganak. Dakesak, gaputama diti aramid ko. Kasgan ka? Illegal recruitment ti kasok. Kat bayat ti kaaddak ditoy, ado dagiti kakabsat amang iwarwaragawag iti sasao ti Diyos. May nga adal titan ti kunana iti Salmo 37, versikulo 23. Ti apo ti mangidalan iti tao iti rumbang apagnaan na. Kat salakniban na dagiti mang paragsakan kwa na. Oray no may tibkol, awan dwa-dwa ti ibabangon na, tatanglan ti apo ti ima na. Kabsat Femi. Nagduduma ti panangidalan ti apo kadagiti anak na. Iti dalan at taluntunan da. Kat oray maitibkol, tumulong lata tapno makabangon. Kastoy ka di awagas. Ti kaadata di ti pagbalutan. Wan, tano saan ta na ibalod? Amangan no dakdakis pa'y ti mapasama kadata. Ti Diyos, amo na ti wagas ang makapasayaat kadagiti anak na. Kabsat Femi. Iso nga ita, awan sa baling aramidam, no di ti agkid daw iti pamakawan. Aklonan tayo man kan saan, managbasol tayo. Uwan, maawatak. Kat ituloy tati agkid daw iti kasina. Kat isulat ta kumati mangkibin kadata iti agnanayon. Adda dagiti nasaem apagtang iti biag aditay namnamaan a mapasaran tayo. Ngam no maminsan, maitulok daytoy apasamak para itiintay panagbalbaliw, ken panagbalin anatibker, iti pamati tayo iti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami din kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.